Jambo, asante, asambakhair, magnano mbola tsara atsika jiaby amty andro matsantsagna ty. Azagaga nareo koa mbola mahita sora lonja tegna tsy mora ny asa natao. Tsy mora ny asa natao fotony na tsy tantanana tagny zay, na tsy tantan-drazagna tagny zay fa tagnaty fony mandrakariva nareo. Ary tsy nandry niaraka taminareo zay. Aloha ny ikoragnesako ny aligny nandalo, navy ny marandregny atsika ny voa, navy ny andramatsagna, tsy ataoko ny tsy agnambaranareo ny raha marigny, ny raha misy. Tsy fambako zazoko be magnasitrika nareo vahoaka ny raha marigny. Zana-bahoaka zany zanaka ambany tanàna za, zanaka ravinahitra za, ary mbo mipetraka miaraka aminareo vahoaka. Ny raha tiako volagny isorako eto, tegna isorako info madio, Zandrilahy Fabrice zanaka Paolo. Tegna isorako izy, mety gaga nareo, na ino manao zokobe nagnano izy remerciement. Za magnano izy remercie parce que azavaiko. Nikaiky za izy marandregny. Heureusement izy tompony nikaiky za, zokobe nambarany tsy fata amin'ny nahitanao zay heta amin'ny andrarigny eky ny atmosfera misy zao nambarany. Fa niova rano. Niova rano izy satria maro raha nandalo, raha nisy tafarany regny amidy enfance regny, tafarany regny fampitokisana regny. Karaha marary nahazo anao izy Fabrice Paolo taminaka, marary nahazo anao tamin'ny nandalo. Ke eto Zandrilahy Fabrice Paolo, za me remercie anao frère. Nikaiky za, nagnazava taminaka exactement raha nisy. Mazava, tsy ataoko tsy agnatatitra amin'ny vahoaka volagno. Parce que no eko zanaka Nosbe. Antetinao ambatoloaka, parce que tarina abenao na tombo anao. Nitiako volagny ny vahoaka malagasy, indrindra nareo vahoaka ny Ambaribe, Fabrice Paolo izy nagnambara fa oui, salut mon frère, si je viens de recevoir aussi, j'ai noté là. Izy tsisy raha nifagnarahany tamin'ny Aliabodo na Labanany, na azovy amin'ny fitondragna ty. Ary agnisan'ny fitondragna tsy nankasitrahany ty fitondragna ty. Parce que nandoto izy, nagnaratsy nanjary izy koa. Za tsy maro volagna zokobe nambarany, fa somary tetro fo zaho izy izy, anao nahita raha igny, tsy voalohany tsy voasambany izy izy, raha io ataony Aliabodo zaho izy. Fa za mangina. Za nagnambara izy Fabrice, zay mangina volamena. Koa nisy tsy nety nagnanovako zegny nomoaly, parce que baka tamin'ny Aliabodo tao, niboany hoe fa anao lotoviny amle ieberzegna izy, ieberzegna olo sasany, ilefa baka Ambaribe andeha la Réunion. Ke eto isorako anao Zandrilahy Fabrice, ary ifonako aminao, assumeko aminao fa tandrema. Ary mbola mampitandriny koa za Zandry
fahavalo ro io dahalo ro io za teto matetiky ny volagna hoe lambodi ro io tsy tia ran'olo manjary anjaratsika vahoaka mitsara izy fa izy koa ro olo amine OMC amine Mbariou be ao lambodi tsy tia ran'olo manjary impodiana koa ro baka io ke zegny ivolagnako atsika jiaby eto amle raha nandalo fa tsisy raha nidiran'ny Fabrice ny hampilifasa ro jiaby navy tamitsika tambariou be to nitady lalagna ilefa la réunion ça n'a rien à voir sorako anao zandrila ary fonako anao amin'ny agnaran'ny vahoakany Mbariou be ny fahadisovagna ny fahalotovagna tiany alia boditsy labana sy ny firongony aminao zandry valia bonjour ataovako rialy roko mahitanao olombelogno tsy fanomboko misaotra tompoko bon idrika amy raha politika atsika maro aminareo boka nandry ary maro aminareo koa tsy nandry karaha zay mbola tseniky mpimaso zay hitanareo io fitiavagna tanindrazana le fitiavagna tanindrazana boka maro hitako magnamiatsigny vahoaka normal anareo magnamiatsigny vahoaka no moaly niany amare tsendriky atsika hoe mifaragna ambiagna raty logike anareo magnamiatsigny vahoaka ho anareo zay mahita tavy anareo mahita tsirony tagnatin'ny fitondragna maloto folo tambotaona logique normal anareo mivolagna fa bon vita zao nataonareo gagné nareo ireo commence à zéro tsika valiko anareo olo mivolagna raha jiaby zegny zao raha mbarako anareo le mpisolelaka tsy haiko anareo na misolelaka tsy haiko anareo na migiaka tsy haiko anareo na misesitra valiko fo anareo tsy atambiny folo taogno ro olo toananareo taonareo magnano reto teo mba raha zakony aloha alaiko volagna anareo hoe vita zao nataonareo ravoravo anareo aia ma proof aboaza eto proofu karaha nataonay magnaboaka ao tsisy raha sitrikinay ao video sary fa hoe fa vita nataonay azoviny nandroba azoviny nitifitry ary azoviny namono fa hoe vita nataonay non anareo nagnankorontagna anareo nitady korontagna fotony ino malahelo anareo fa tapaka sotro za teto ane matetiky ny volagna anareo ne mihina ngovony vahoaka magnano koriky ndraiky ankodavitry mamelo tegny mamelo ny tegnanareo nareo amy fanagnam-bahoaka mamelo tegnanareo nareo amy fanagnany Madagasikara arena richesse atsika pays tokony tsy jaly atsika pays tokony tsy hosahira fa noho ny fitiavategnanareo tsy hitsindrovanareo zay vahoaka indrindra fa vandy folotra tampotogno anareo olona vandy ziska aminay teknicien mbola vandesanareo zay raha ny anarany tsy tokony avandesanareo zay anareo le volagna fa hoe ireo commence à zéro zay adignanareo ma tamy 2009 taillette échelle de vie ny vahoaka tamy alohany 2009 taillette échelle nisy Madagasikara talohany 2009 taillette nisy vahoaka tanora mpianatra échelle nisy Madagasikara talohany 2009 adignanareo
atsika mbola nisy l'usine, atsika mbola navita namelo tegna, ny asa ny mpiasa, ny karama ny madiniky, ny anatra ny mpianatra. Ndre mpimaso fona androbatanareo izy 2009. Tsy société n'olo ny ravagninareo, tsy velo tegna n'olo ny robatinareo. Adignanareo zegny niany. Adignanareo zegny niany. Nanomboky 2009 anareo fa namon'olo. Isaka 5 taogno, 4 taogno anareo tsary tsy mamon'olo. Zegny ve fitondragna nandesinareo? Zegny le fampanantenagna nataonareo tamy 2009 hoe fagnovagna. Mba hamilomategnanareo amy fanagnany firenena androso, mba hamilomategnanareo sy ny vady aman-janakanareo amy fanagnam-bahoaka. Azafady diso za koa diso, valia za koa diso. Anareo koa natsapa raha nataonareo tamy 2009 tsy nanjary karaha tamy 2002. Tokony nambelanareo Ravalomanana marque nankefa mandana. Fa le tsy nambesanareo 2009 izy nankefa mandana. Valia boka za. Nagnino tsy nambesanareo izy nankefa mandana azy 2009. Non, mipitenareo fanagnam-bahoaka, niravenareo fanagnany firenena. Coulé au fond de la mer à Madagascar. Est-ce que nareo zao natafiarigny Madagascar? Tagnatin'ny 16 ans, mbambaraza koa aia Madagascar niary. Anareo volagna fa, oui, nefa zao mission accomplie nataonareo. Tsy zahe nagnano mission accomplie ny volagna anareo io. Fa anareo fitondragna miaraka amy fitondragna toananareo ty no nandroboka firenena. Niany. Azaveko. Adignanareo. Azovy ny magnakarama gros bras. Ino mandeha ikaramanareo gros bras amy vahoaka mitaky ny marigny? Azaveko ny. Ataon'ino gros bras andemonanareo vahoaka mitaky ny marigny? Azavako ny. Anareo boka mita hoe fa le vahoaka nitaky ny marigny diso. Fa iza azovy tambadiko reo gros bras reo. Azovy nagnakarama nandatsika vola tsy tokotoforoa amy gros bras reo. Fa mikarama ohatrino mo anareo io? Anareo mikarama vola mba vahoaka. Fa vahoaka ne tsy miasa. Vahoaka tsisy veritegna. Tsy vitany vahoaka mivarotry zara mba mandafo tomaty, mandafo tiako vary, mandafo tiako feliky. Mbola angalanareo volany tikeny bazary koa. Est-ce que mandeha eo volany tikeny bazary? Mandeha eo volany licence catégorie jiaby alenareo amy vahoaka. Anareo boka volagna hoe vahoaka mba fa namelo tegna hely zao commence à zéro. Anareo koa natsapa tegna zegny. Tokony natsapa tegna anareo hoe apitra les décentralisation. Apitra les budgets provinciaux. Fa nagnino tsy napetraka anareo? Nagnino tsy nataonareo? Ny volagna zay teto nitady fion azovy taminareo tsy nangatako zazoko be hoe masaky mikoragna aminaka. Za mampibiagna varavarana tsary ny fody eto. Masaky mikoragna amy Zandry Joakim. Masaky mikoragna amindray olo jiaby teto ndaoma. Est-ce que nareo nitandrigny? Est-ce que nareo nitsanga hoe nasaky mikoragna aminaka? Zay mikoragna aminareo ne tsy misitriky. Tseniky ny Sandra teto, Zazoko be, Joakim, Ndaoma, les autres nikoragna teto ke nisitriky taminareo.
nanagna technicien roe mavety mikoragna aminareo teto isan'andro za ndraiky mon frère Fabre samy nagnano polytechnique zay mirala samy nagnano technique zay mirala fa samy amy branche nany zay naviako matetiky mivolagna hoe samby baccalauréat samby mahay taratasy fa samby amy filière anazy est-ce que nareo nitandrigny zay est-ce que narianareo faute nasianareo faute valeur les techniciens malagasy non écoute ça le bois de mondo ny agnaty mokondoanareo nataonareo nareo matetiky volaniko teto nareo ny amare mahery nareo raha jiaby misy farane tsy adalagna ny zoko be DDSP asonamy nagnano afatra hoe misy farany raha jiaby anao sefo misy farany raha jiaby ary nampodiko matetiky teto raha zegny azovy taminareo tamy fitondragna rango fokotany ziska amy filoha-pirenena mba nitandregny zay azovy taminareo mpanoagna piso lelaka mahita rano taviny tamy fitondragna nitandregny zay ary surtout anareo député maire ny Madagasikara député ny Madagasikara mba nitandregny zay technicien tsisy masaky mivolagna eto za nitandregny anao boko zay nitondra raha igny tamin'ny assemblée na tamin'ny président fa tsy nijereny président na igny tsy nambaranareo vahoaka eto magnino zay maregny raha marary vahoaka mitaregny aminay magnino vahoaka fa tsy mitaregny aminareo parce que tsara tsy hitanareo jaly mahazo vahoaka an-tanànao tsara tsy regny sofinareo kikiky any vahoaka an-tanànao fa tsy jerenareo parce que tsy midriky amy posinareo le pesosy tsy jerenareo ke anareo mba mivoleza vandy teto tsisy olo andeha ndrobaka raha teto tsisy olo andeha ndravagna raha fa anareo amy fomba ratsy mahazatra anareo robatin'ny pesosy amotehanareo fiagnam-bahoaka azaveko logika aminareo tanimbary velo tegnany vahoaka tanimbary andeha legna forcé andeha gnanaovagna sitraponareo tsisy antany hafa moa mety agnanaovagna raha koa tsy antanimbary ny vahoaka araiky zay velo tegnany vahoaka ne tanimbary mahatsikatsika ne vary potenareo tanimbary-bahoaka ankadalenareo olo tompony tanimbary omegna tany anareo ambolenareo ro tsy raha mila tany ambolendreo fa ro mila rio lovandreo tamy babandreo tamy dadilaindreo razagnandreo pourquoi nareo mandrobaka fa firy taogno firy fanjava tany-bahoaka fanagnam-bahoaka lovam-bahoaka alainareo ndraiky ny soloanareo vandy raha ataonareo amy vahoaka 16 ans nareo navandy amy vahoaka niany adignanareo zay anareo ne volagna Madagasikara io be Madagasikara be amy lazany fa vahoaka agnatiny ao fankahe anareo ny karama reto groupe ranareo reto indrindra mbola mpodiko isan'andro aligny matsagna eto anareo ny karama reto mpagnano rugby ny TMH nagnino TMH tsy masaky mamaly nagnino TMH tsy masaky mivola fa hoe ro tsy agnatiny ro agnatiny io azoma tsy mainareo mpagnano rugby ny TMH azoma tsy mainao président TMH azovy tsy mainareo staff tompona ndraikitry ny TMH mpagnano rugby ny Tananarivo Anosy nagnino tsy masaky miboaka atsika mikoragna azy eo basy septembre
raha fanomezatso nagnino tsy masaky mivolagna miboaka amy maha-député izy fidy agnatin'ny fikambanam-be ny TMH ora tsisy vahoaka tsy tia fandrosoana fa azaka dalegna vahoaka 16 ans anareo navandy tamin'ny vahoaky anareo tsy vita mivandy amin'ny vahoaka fa nagnambahoaka ale anareo ravenareo tragnony vahoaka taniny vahoaka diadiavinareo razagna vahoaka tsy asianareo fotiny zegny anareo mampandroso zegny fampandrosoana Madagasikara io midadatsiky maro tany malalaka Madagasikara fa manino le lovan'ny vahoaka razagna vahoaka alenareo azafady anareo mahita tsiro nitaviny tamy fampijaliagna vahoaka fa vahoaka tsy nitady raha hafa vahoaka nitaky délestage rano impiry na ino tsy volagninareo le fangatagna nataone le fangatagna nitadiavin'ny vahoaka le table ronde nitian'ny mpanohitra ho anareo mpanohitra ambadiky raha jiaby tsisy mpanohitra tambadiky ny raha jiaby anareo ny moaly nahita-pagna politiky tary anareo tsy nahita-pagna politiky vahoaka tary fotony leo tofoko kajo malagasy tsota ambin'ny folo taogno nakadalenareo présidentinareo koa nivolagna hoe nianatra vandy izy ary ny mavandy ny mety atao eto Madagasikara na ino tsy volagninareo zegny na ino tsy volagninareo président amboara volagnanao fa vavanao maloto ambara izy ndraiky nimbiagna présidentinareo fitondragnanareo nagnaratsy nanjara mba natsapa hoe nivolagna vahoaka hoe azafady fa diso assumeko ny ratsy nanjara ny volaniko mo assume io tsy miexiste agnatin'ny dictionnaire ny fitondranareo nivolagna anareo areo ne voa pression ino ma pression ino ambarazay boka nino pression anareo lera nitady place io anareo ne nitety Madagasikara anareo ne nitety labrosy jiaby antety jiaby titezinareo fa niana anareo voa pression na ino anareo tsy mitety zay vahoaka zay zala voa pression ato hoe zegny volagna maro zay ato anareo koa olo mariny baka angatika stylo angatika zegny hoe paka magnano taratasy mandeha Tanarivo quelle raison a quelle raison mbaraza baka azave aminay aboa hoe ty taratasy nagnanaovagna demande nandeha Tanarivo zay ato amin'ny commune zegny hoe mitady stylo zay ato amin'ny commune zegny hoe mitady zegny hoe fa zay ka zavandesagna pression vahoaka ny fidanareo toko tsisy olona agna pression roe ka niananareo naveo excuse-nareo zay nataonareo pression ka na tsy nambaranareo zay vahoaka zay niaro anareo koa nisy marigny le pression leranareo andeha mpitsinjaka master zay andeha mpigiaka toaka zay andeha mpihina zay vary rikantone sadroa raiky bolongany ena efatra nareo mandeha magnatogno zay fa leranareo voa pression magnino zay tsy ambaranareo na ino tsy aboaka anareo zay taloha député magnatafitra amin'ny vahoaka isaka baka magnano session mba firy aminareo député mpanoagna fitondragna ty amy 163 député mba nahena andeha nagnano tafitra amy commune misy izy miboa eto député mivolagna nagnano zegny akoatrany ataoko hoe akoatrany le ataonareo hoe député opposition nefa sakananareo député ny opposition agnano tatitra nino amizay na nataonareo tafara député baka dia koa tsy mahazo mandeha nosy be
fa lerana anareo ndraiky andeha hagnano fety amin'ny Anosy be député nareo baka Sambava baka Diego baka Nivrana rodogna anareo mandeha amin'ny Anosy be hay anareo zegny ny député fa le mpanotry misy député nitoanany vahoaka regny zegny tsy député logika aminareo zegny nataonareo zegny ray lovy fa nataony vahoaka ndraiky mpiarady amin'ny vahoaka ka nanavy sakalanoro Madagasikara koa tsy nareo Madagasikara ny malagasy Madagasikara ny vahoaka fa io tsy ny vahiny wala io tsy andeha lafa ny vahiny mazava volagna ny Zokilarosy amin'ny hiranazy hoe fombanao Madagasikara ozy izy anao nahazo tamin'ny razambenao anao nahazo tsy nividy ozy izy tsy nanakalo alefa koa iregny avy any émission nakabaka io fa niandra sasany masaky ny vola hegna anareo zao parce que mission accomplie telo koa tsisy olo nagnano mission est-ce que zay nisy vato est-ce que zay nisy pilotro est-ce que zay nisy balabala est-ce que zay nisy kobay non tagnapolo rano amin'ny bouteille zay raha nandesinay nangataka rano ndraiky motro rano ndraiky motro koragna eto fa teto tsisy koragna hoe androba fa anareo navy baka atao ndraiky nino gros bras ndraiky basy ndraiky matraky ary le basy nampiasainareo bala réel zay natao hoe fandriam-palema dahaly tsy sakinareo mpitao bala réel mpandroba mpangaro pôsy mpagnendaka mpamaky tragno na ino tsy ataonareo bala réel fa vahoaka mitaky ny mariny ataonareo bala réel zafa ny volagna teto fitondragnanareo toananareo ty misy bobel tarimindreo i biby io mitady lio mafana mitady organe mafana normal anareo mamono olo normal anareo mamono olo parce que vahoaka ataonareo takalinaigny tsota ambiny folo taogno zay 16 ans zay miboaka raha raiky ataonareo vandy miboaka raha raiky ataonareo vandy fampanantenagna fa mandeha fagnadiadiagna mba mbaraza koa tagnatin'ny 16 ans aia fagnadiadiagna 7 février 2009 aia fagnadiadiagna Nikongo aia fagnadiadiagna tifitry nataonareo mpianatra tatamatavy hoy izy izy araiky trakanify igny 4 heures bisogny tifidantitra ka amin'ny cuisine tsaiky igny voa sa téléguidé bala igny izy nanonga allo midika ary mais prends pas les gens comme des cons aia fagnadiadiagna ny anniversaire nataonareo fa intoxication ndraiky nagnanaovanareo émission vandivandy nandeha nitontognonareo haitry maniry jiaby sauvage agnaty ala igny nampiaigninareo tagnatin'ny vandy vahoaka agnatin'ny 16 ans zava fobaka atsika jiaby nahita naregny rajoela niala teto andeha New York za fa nivolagna za nivolagna andeha vandy ngaigny izy io nivolagna tamin'ny pipitra Noen io izy hoe niakatra ny tony peuple mampiasa jiro a Madagasikara président amin'ny Noen io anao mbola mahavita mivolagna fa hoe misy accès électricité Madagasikara mavandy menteur 66,67% accès d'électricité Madagascar ambaraza aia tany misy accès électricité Madagascar eto anareo manoagna fanjakagna io baka ambaraza baka
ay am tanananareo ay misy électricité, misy jiro, misy rano. Nagnino tsy sakinareo volagniny baka. Fa le manjary ataonareo manangana tragno l'école ino? L'école o manara-penitra nefa ny tragno vato mijora, o l'hôpital tsy magnefa nefa mpahifainareo millions et des millions vahoaka. L'hôpital tsisy rano. Azafady, anareo mita tombony parce que nareo miendro pesosy mamody vavanareo amono vavanareo. Fa vahoaka ny jaly zalahy. 16 ans vahoaka ny jaly. 16 ans vahoaka ny ondrana ny tingaina ny fody fa tsy folaka fa ny levitry. Misy raha zay aminay avaratra agny agnarany orify. Atsika baka avaratra me hoe ino orify. Zozoro baka Orotanarivo. Orefy ny ndoanampody vahoaka tagnatin'ny folo tsy tampotogno tsy folaka fa ny levitry. Ke izy koa izy ndoanany fody isan'andra me malemy afarany izy kole mipaka amy tany. Ke niany mbola misy sasany masaky mivolagna fa egny anareo zao mission complete. Tsisy olo nagnano mission kone. Anareo nagnano mission. Olobe nareo sy lelahy nareo toananareo reo nagnano mission fa tsy vahoaka. Zony vahoaka agnatin'ny constitution tsika malagasy. Ndray européen, ndray États-Unis, ndray io Corée du Sud, Corée du Nord, mafia io mananjony vahoaka mitaky amijotso andalabe. Ary tsy mifijotsoagna andalabe ny androbatagna raha. Fa regny fandrobatagna raha nisy regny baka tamin'olonareo ny karamenareo hita maso, hita poky, hita pirenena. Azakadalianareo vahoaka. Tsy zo nareo ndeha monimotronareo ke baka mpitarotolona nandrobaka raha jiaby a Madagasikara. Non, anareo tompony nandrôrana antsilay. Izy koa nareo tandregny vahoaka tagnatin'ny fototra tampotogno. Izy koa nareo nagnaraka volan'ny vahoaka, feon'ny vahoaka tagnatin'ny fototra tampotogno. Tsy navika raha io raha io. Tsy navika raha io miala tsy miala fondro zay tsy faly mamalia. Fa matoa raha io nomoaly niany amaretry ny kefsa farany navika raha io nohony tsy fagnajanareo vahoaka. Tsy asianareo fotony vahoaka. Tsy asianareo ajany vahoaka. Fa de hoe vavanareo kone. Nagnino tsy sakinareo volagnina amin'ny mesazinareo ao hoe zay zao ny eto. Vavanareo koa no volagna zegny. Firy taminareo mpitondra, taminareo mpisolelaka, taminareo manoagna ty fitondragna ty mahita vamanjary. Nasaky volana ny maloto natao amin'ny fitondragna. Firy mba sakinareo ny volagnina, rakofinareo. Kofa misy raha maloto ato miboaka, anareo mandrakotry rafa, ataonareo fety ambadika ary. Misy raha maloto miboaka ary, ataonareo fety ambadika ary. Misy non, que ça niaignany vahoaka tagnatiny folo tsao tambitogno. Basiky zay zalahy. Izy volagniny Zandry Likervy igny, akoatsy nagnina rango zay lany kary. Nefa eky nataonareo manaova konangery amy lamaka, ndre tsy mifidy tsy manasa voty miala eky anareo. Fa basy zay empaka zehe. Logika aminareo. Nagnino tsy sakinareo anareo magnano volagna amy Facebook ato reto mpanoagna fitondragna ty hoe oh stop arrestation, stop fanamboramboragna olo, stop famorongana dossier olo. Zegny raha nataonareo. Manjary zegny.
fa vahoaka ny takiny marigny tsy nanjary. Simple edy ny technicien ny manam-pahaizana jiaby mivola aminao hoe ataova table ronde. Rajoela ndraiky nagneky ambaraza ny mbiagna tailleur tsay Christian Rajoela même Ravatomanga conseiller fantôme io mihina volam-bahoaka mihina fananany firenena io mba nagneky mba nitandregny zay technicien mba nitandregny feony vahoaka fa ny alerte anareo zay fa ela raha ty kompoko fa kombasy mirehitra mena vodiny kokote fa marie tsikiny kokote est-ce que nareo teto nitandregny non aboaka nareo vahoaka mihitsy hoe zay ezy io ny eto. Est-ce que nagnino anareo tsy masaky mivolagna fandravagna tany fandafosagna tany-drazana ataony Rajoela sy ny zanany sy ny forongony mamy Ravatomanga amin'ny Ambaribe io. Nisy ny volagna nareo Ramazy Ambaribe, nisy ny volagna nareo amy Ramazy Sakatia nosy Mitsio nosy Ranja tany jiaby Ambaribe azovy aminareo nasaky ny volagna même député-nay maire-nay manginjay trembony akatafa. Angelo préfet-nay boka igny ala fa ela zany vola adoso aminay ao préfet io fa mason tokonay ao. Est-ce que nitandrignesanareo zay amboaranareo ny contribution directe fa mitomagny vahoaka amin'ny Ambaribe ao. Est-ce que nareo nitandrigny parce que famille copain copine zarazara samby ina zegny ane fitondragna ty anareo kaza magnano zay bado ke anareo volagna fa hoe mission nareo accompli te tsisy olo nandeha mission aboa zay autorisation fa zay nandeha mission olo mandeha mission zay boka misy autorisation de mission aboa zay ny taky marigny. Anao zao zanaky antragno nangataka anao babanao mamanao papa zany la disco des jeunes non volagny papa tu sors pas de là une fois anao mangigny, deux fois anao mangigny, troisième fois quatrième fois anao mety mangigny fa io koa fa navy 5 6 10e zahako anao mbo agneky edy baka io avy le soto lakoro avy le soto fenêtre ino farany tsy asiagna fotony ray aman-dreny izy era ataonareo io tsy nasianareo fotony vahoaka anareo ne tsy topiny fahefagna fa anareo nampindraha aminay fahefagna ka izy koa zay nangataka zay ny reklamy tokony tandrignesanareo zay ny volagna zay teto tsy manjary tsy mety amitsika Madagasikara io état centralisé io nitandregna anareo azovy tsy nagnazava taminareo apitra état fédéral apitra budget provinciaux nitandregnesanareo zay est-ce que nareo nitandregny zay magnontany baka zay tiako zay ne mahavoanareo anareo tsy masaky mamaly tsy masaky miseho zay koa mamaly zay mivolagna zay koa masaky miseho basy zay okaiky zay tsisy olo nandeha nagnano mission fa olo nandeha nitaky ny marigny azala 2 fois za teto ny koragna momba ny rano Madagasikara mampalahelo 41 rivière nagnatsika zala avandesanareo fa tsy ampy rano tsisy rano zegny hoe même raha valy managna marky président azafady ray aman-dreny
ro ndraiky rajoelana agnafasafasa aleotsika magnamboatra damo amoriatsika rano damo aby tian'ny présidentareo eske nareo nagnano karaha ataony amin'ny Diego zay managna kaskady Geoffreyville maventy zay Ambariobe managna faria 12 managna kaskady aroe maventy bongony Andokobe io bongony Maridoka io atsika jiaby tsy teraka bongo fanamany rano jusqu'à niana Marikiam na ino atsika vandesagna hoe mijaly rano za tsy enkinarigny fa riritry tsy nikitako e za tsy enkinahita hoe kaskady ritry pression rano mety tsy ampy fa kaskady tsy ritry koa donc nisy kaskady ritry moi malaza kaskadin'ny Canada e malaza kaskadin'ny Afrique du Sud e Victoria sy ny namany e donc fa tokony jaly rano Canada fa tokony jaly rano Afrique du Sud fa tokony jaly rano Mozambique sy ny namany ndre Mali Ethiopie zay nijaly rano jaly haniny taloha fo zao fa tsy mijaly zay atsika namian-Dragnahary nosy tsisy raha tsy anagnatsika ampitsary alafo koa ke zay anginy fo mandrakizay zay anginy parce que anareo zao ny teo tsy possible apodiananareo io vahoaka fa tsy mila nareo raha tokony ataonareo zio dovinareo rango amin'ny fokotany jusqu'à président république balaela sosy miala nareo tsy mila taranaka nareo feky mipetraka amin'ny fitondrana rango amin'ny fokotany volagno jusqu'à amin'ny président république zao boka raha misy bonjour Laurent mitodika aminao za tsy haiko Christian anao boka toujours docteur après la mort tsy hoe anao tsy mahera mandalo tsy hoe anao tsy au courant rano ho avy fa anao magnary jery za mabera Christ tsy haiko Christian lera raha fampoko io no magnasaro ny vola ny tsy nampivolagna anao raha jiaby io rangoela vony pression raha vatomanga ndraiky rajoelina koa ambara zay boka na ino tsy ambaranao raha zay aboise zay vahoaka nefa mivolagna aminareo isan'andro zay mila raha transparence ambara zay ny raha misy ambaran'izay raha ambadiky eske nataonareo zay tsy haiko Christian lohanao be fo masonao boliaka karaha tarondro niany anao magnasary me mivola nde anao fa tsy haiko ileko soa ihany za zanaky Ambariobe ny cercle Ambariobe tsy nilefasana fa anao fa tsy haiko ilefa fa zay objectifnao navy t'Ambariobe zala andilefa anao bokoa niany magnasary mivolagna andeha atao couvre-feu couvre-feu tsy solution tsy haiko Christian anao koa un vrai premier ministre raha tokony ataonao ndao mitsanga amin'ny 13 mai na ndao mitsanga amin'ny Kianjabeny Mamasina avrieri vahoaka ataovam-pabe masy ma premier ministre anao hoe assumene tsy nanjary nataonay tagnatin'ny folitra tampitaogna eske nataonao raha zay en tant que anao premier ministre eske sakinao magnaraha zay miambigny anao za tsy haiko Christian fa matoa raha zay mbola tsy sakinao ary tsy ho ataonao dikan'izegny mbola marary fo nareo hoe hiala amin'ny fitondrana fa nareo tsy maintsy miala io akoatsy narango zay ho zandro likerve fa lan'ny kary baseky famorianareo fanagnam-bahoaka eto tsisy avagna miory avagna tsy haiko managna anareo io mikarama ohatriny loatra ry Joseline mikarama ohatriny loatra ry Raoldine mikarama ohatriny loatra anao tsy haiko Christian raha ataonao amin'ny lalagna Geoffreyville
Mikaramotry loatra no mbambarazebo nde Macron fa 2 mandat nataony io izy tsy mavita raha vitanareo amboazay mangarara karamotry loatra anao avy a bureau mamaky magnano lecture mangala olo misy rendez-vous zegny n'olo tianao alegna magnano signature mandrangotra rararararara nefa anao mody matsagna anao koa ty ho avy après-midi anao avy zegny fiaignanareo mikaramotrino amizay nareo vahoaka tsy luziny tsy asa tsy fampianarana vavanao ne tsy hay kristiany volagna tsy volany tsisy fa tsy alegna amikoronta na ino tsy fianareo bourse mpianatra par mois fambesanareo mpianatra amikoronta vo mitaky ty firinareo zay nareo fa magnamia hely mamono vahoaka nareo va magnefa bourse ny vahoaka vavanao nefa mivolana tsy volany tsisy orky amy finance tsisy vola enene jiaby zegny raha tsy tsapanareo ne anareo samby anareo ny magnamia zay document dossier amy raha tsy manjary ataonareo tsy kristian miala frère ndao mody amitsika ankarabe ndao mitsabo magnanaova karaha nataony général Gilet mialatsigny aminao mon général tanareo izy koa izy nadosinareo izy tsy namaly izy niala mivonahitry nany izy nandeha nitarimy loko amindroany mandeha tarimy loko nany izy tsisy olo miderange izy mitengy bisikilety nany izy tezambatana vita ho azy fa anareo tsy mera nefa tsy mela katody mba maheza megnatra riavako abe mba maheza megnatra matoa zagnahary nagnamboatra nonitsika io nataony agnatiny hoditry tsika ry matoa zagnahary nagnamboatra atsika olombelo zay raha tsy tokony hita masina sitriny ataova karaha zegny koa toetsaigninareo maheza megnatra halatra ataonareo fa miparipary aboakanareo mihitsy le volonanareo hoe zay ezy eo ny eto ny mandrakizay tsisy fa raha jiaby misy fara ny amare mahery volagna zoky be zegny ary matetiky volagna potoko zegny mandrakizay tsisy fa raha jiaby misy farany fa ny amare mahery ke za mitodika aminao tsy hay kristian ravagna gouvernementanao abokonao miala zeo boka raha telo atao vahoaka mbarako anareo raha roe mila ataondreo araiky igny baka hay fa mila agnano autoproclamation parce que raha joela fa tsy mipody io général bombastique Richard Ravalmana fa magnano autoproclamation ne zegny parce que en tant qu'izy président sénat diso calcul anao tale diso calcul anao zay tsy mila transition baka aminareo koa zazany tariminy TGV mapara tsy haiko konara tsy haiko impara tsy haiko trois para zay tsy mila zazany ambelany regny zay mila olo hafa mandeha ny transition territoire France territoire militaire zay mila militaire mitondra io en transition fa tsy anareo aboko Richard Ravalmana gne nde ia tany mboanao nde ia tany andehananao tsy possible gendarme andegnano transition io maramila ny tompony eo fa tsy anao koa général retraité anao nefa tsisy valeur anao fa tsisy asanao parce que calcul fa nila ataony ngay rajoela nagnapetraka anao ho président sénat baka izy koa izy miongana anao manonga io tsy possible tsy ambelany maramila anao andeha io zala mandehana io nao fa anao vonendro karaha tsy mandravay mandehana io boka anao
mitsangana eo boka anao magnanaovanao président transition fa anao vonendro karara tsy mandava le raha tsy mandava mbola nandeha une semaine ny anao donc 24 heures ko be amiako anao mangala raha io aleva baka fa zatra anao baka mamonolo anao ne namonolo ny poany basy jiaby ny moaly igny baka am Richard Ravalmana parce que izy nagnakorotagna no moaly ndraiky niala mare io izy mila angala pouvoir ratsy raha legna anao nga tsy haky ny vahoaka angalanao io manafo ary tsy keny vahoaka hoe anao ny andeha io non misy maramila tokisany apetraka ane io mandra-paveny fifidianana normaly fa raha joel anao raha vatomanga koa fa magnano nany baka agny ambarako anareo vahoaka ino raha ataony raha vatomanga agny mikomande izy antany misy izy agny amorisy baka izy fa nazonay raha zay mana jiaby raha vatomanga sy ny forongony amorisy izy zao amorisy mikendra ny dilefa Côte d'Ivoire agny baka tanindrazagna nany nationalité nazy agny fa regny ne jiaby renseignement zala ino raha misy tiany raha vatomanga atao izy tia andrava reto tsy hoe andrava fa izy tia prisque zala colonel miforme milice nany reto andrava io fitondragna io baka angalany zala reto fitondragna io itondrany raha vatomanga en transition kelera koa sintrana zany angery antany masiny na nandika tany fady eko za voajoro ndriavako amin'ny rangotratra mipodigna amin'ny asigny nakaza fa anao raha vatomanga tsy adagnanao bokoa ambario be ohatsy sisy tany azonao mipody amin'ny vahoaka fa nagnambahoaka ny ambario be ambarako anao zegny aliabody ndraiky labanany ampodiana vahoaka fa nagnambahoaka ny robatinareo ny ravenareo aboko anao aliabodo anao za mandoty namagna mivoleza anao ndraiky fandavotovanao namagna aliabodo anao koa fa tiagnano mahamay amin'igninao ataovanao zareky fa akaza atao amin'ny namagna ne poignard pas les gens derrière leur dos toetsaigny ratsinao zegny aliabodo anao koa miala io Angelo anao miala io préfet Natananarivo nany Ambario be Labanany prépare valizinao koa za fa ela ny volagnanareo MCD Ambario be avy fotoagna ialanareo io nde vahoaka ny fidinareo fa milanareo miala io ataova pourcentage boka Ambario be 4% vahoaka ny Ambario be mbola mankatianareo rela aliabody Labanany nde préfet boka fa tsisy olo mijery préfet feky amin'ny Ambario be miala koa fa tsy aza magnano bosy tsy tian'olo bosy zay boka raha bosy nde tsy tianao izy aposinao izy mipody mba magnanao fa kona angery amin'ny lamaka koa fa vita raha nataonareo mandiana tofoko aminareo zay leo aminareo anareo koa fa naloa karaha afery naloa igny jamais nareo nde pody avavane karaha ataony nify miala migigo nify io koa niala io tsy mipody io fa bagna anao agnaran'izay dikan'izay aleonay place io bagna agnapitranay olo tokony hitondra io eto za mamaly akorano azovy akorano tiako volagny eto Nina député ni Majunga nde anao mandeha mampiady olo Nina mitomagny amin'ny micro niany anao magnasary may hoe awatsy mita Nina nambarako anao ty député ni Majunga Nina mindao anao pody à l'école ary zegny tsaiky mpianatra hitanao reraka milanja cartable fa zegny asanao tamin'ny l'école tary mpitondra cartable namagna
fa tsy niananao io atsika tsy mila korontagna fa hitatsika asa ataon'ny président za nandeha ambany volo agny hitako nisy fiovagna kely fiovagna ambany volo fiovagna ambany volo tanin'olo ambany volo alainareo tsabon'olo ambany volo robatinareo zay fiovagna nina raha tokony ataonao fagnavanao mboara fa tsy anao magnano fagnavana korano ko soranao mboara jako sao nagnamboatra sora azo atao magnamboatra sora fa anao kaza mibeboko azovy nagnakorontana tamazenga mamalebaka anao nina azovy namory natratraragna carte d'identité 100 mahery 1000 mahery tamazenga azovy nangala bato tamazenga azovy nagna cinéma toragna domoy tamazenga tsy olonao tsy anao tsy anareo niananao magnasaro volagna nina tsy mila fagnakorotagna anareo kono magnakorontagny korotagninareo fividiana korotagninareo seni korotagninareo ny ACC korotagninareo ny tribunal mbahoaka aboko nareo niany magnadio tegna hoe fa tsy mila fagnakorotagna ndrenao nisy chance anao tsy nikorotagny ny vahoaka ny mazenga atahorako tsy mbo avy aminao mareny inao anao voalohany mpagnakorontagna mazenga io ndraiky Salim Mokonazy na hoe Salim Mokhtar fa tsy niana nareo nay zany magnapetraka fagnontaniagna nandeha ma tasianao na io manao lefa tasianao nandeha ma bora réglage déréglé tasianao fa ela anao nivolaniko frère mindao mipody mandafy pistasy magnamboatra cornet manangana l'usine magnamboatra cornet pistasy zegny raha hainao fa aza mieboebo napetraka amy papier A4 noir sur blanc hoe aza gouverneur io tsy miexiste à Madagascar tsy agnatin'ny constitution zegny ne problème nareo fitondragna aty anareo magnano raha tianareo atao mamorogno lalagna de le constitution diadiavindreo ro bakaty magnano lalagna hafa apitraha ambilaza vahoaka mifidy chef de province ne ambilaza vahoaka mifidy olombo fidy nefa hitondra tanànane fa tsy olo andeha natao nomination par A4 noir sur blanc avy eo amizay magnano mieboebo karaha te indesin-drano azafady fa za aloha isorako eto vahoaka jiaby lentolona tamy fadiovagna tamy fô tsy nandrobadra fa le olo nandrobadra reto volaniko aminareo olondro le karakaramendro ry TMH sy ny forongony le taritiny ry fidy député ny Tananarivo reto olo karakaramendry lalatina ry Richard Ravalomanagna reto regny olo nandrobadra ta Tananarivo tao fa tsy vahoaka amy tolona aza mitovy olo zala fa niheny planareo modina sesinareo andeha Tananarivo na vahoaka zay efa alerte nambara vahoaka kaza mandeha Tananarivo fa piège andeha tondronareo ry tsy nandeha vahoaka fotony nino fa nipreparenareo ro gros bras-nareo ndraiky ro zatra mangalatra mivelogno amin'ny fanagnam-bahoaka pendenareo pesosio vognona maky banque centrale parce que zone rouge ary ambotsy loatra asesinareo tagny vahoaka zanareo vahoaka tsy nandeha tagny joya any ka nivary lavo tagny amy magasin'olo olo karamenareo jiaby ambarako anareo vahoaka koa hitanareo ro olo maramila tsy haiko zandary tsy haiko nitaterindreo baka vatra kamy hotelo regny aboka eo le sasany baka tatamatavy baka nampaningendreo Tananarivo jiaby regny ro tsy voefa tsisy indemnité de déplacement
tsisy hanigny namiagnareo ndenindreo tamatavy chefindreo tamatavy mivola hoe mipodiana modianareo tanareo raha karaha zay ben oui ty tsisy point tsisy finaly examen zay baka to za mivola amitsay Kristian mialanareo midésarmenareo jiaby amy gouvernement Rajoelina anao agny antany misy anao misitriky agny na ino anao misitriky Rajoelina aza misitriky baka anao karaha mivola hoe tsisy olo mahafaky za eto amy fitondragna raha mbola mambahoaka potena Madagasikara boka anao Rajoelina tako anao mambahoaka zay anao zao le anao mbola misy sens margozy mbola tsakin'olo gagny anao zao araiky ino dite vanu tsigahin'olo afa Angelo député ino préfet Ambariobe zatra migaka dite vanu kizembindrazagna ny afarany pourquoi jusqu'à quand anareo ndeha agnatoetsaigny ratsy karaha io zahava Gabon Burkina Faso aia rozo madio trosa tsisy trosa ro fa Madagasikara nandena tobonareo ny trosa nandena pidiry trosa tsy trosa tsisy fiatraikity tamy vahoaka trosa nampidirinareo Madagasikara amposinareo mibobonareo teraka ny tanàna tsy magnino ndre zao vola petraka anay io ndre zao vola tianay petraka io agnefa trosa nataonareo io fa nareo tsy mipody eo anareo zao karaha fatina avy andolo sady tsy mitsangagna tsy miboaka io eky zegny raha misy zo io mila angala fitondragna io ngara Vatomanga amin'ny alalan'ny reto milisy zay formegna amono vahoaka mila angala fitondragna io ngara Richard Ravalomanana amin'ny alalan'ny hoe fa izy président Sénat kelera koa io amino andro tafika anareo mara mila tsy lefitra aminao volaniko raha tsy mandrava fa herignandra anao tsy ampy 24 heures anao koa nagnano autoproclamation io Richard zempoka antony nampanongegna arma jiaby tamy lakoty indrindra tamin'ny État de Gotagny nampidirigna amry amy kazerinazy ary amparibe olo maty asemvagna kazer asemvagna toby fa tsy olo velogny dikan'izay boka anao olo fa lolo vokatra heureusement Rajoelina fa naefa anao lolo vokatra oui Sandra io tsy maintsy mitohy boko ady tsy maintsy tody amy farany ny mandrak'izay tsisy ny raha jiaby misy farany ary ny amare mahery olo tagnapolo sakodo rano manitsy andety firinareo bala réel Richard Ravalomanana manambady mananjanaka venao nateraka olombelogno venao fagnontaniagna apetrako aminao zegny Richard Ravalomanana olombelogno niteraka anao j'espère sagnatriany vavanakazy igny ry taranaka manjafinao tsy ndeha gnatoetregninao io fa ro perte roy nde ro zao fa maregny lazanao marefaka mare agny azao dadilana Richard Ravalomanana ay mahamay masantoko faran'olo tsy nanjary ta Madagasikara teto ratsy ataon'olo zegny lazanao tsy laza tsara ndesin'ny taranaka fa laza ratsy Rajoelina mamy Ravatomanga tsay Kristian
anareo koa tsisy mitondra laza tsara anareo fitondrana ty. Ino raha ataonareo ary anditory mandehana mitory. Eske nitorin'olo anareo tamy raha n'olony robatinareo tamy 2009? Eske ny fenareo nefa ny tagnatin'ny lalagna tamy raha nataonareo tamy 2009 avoasoratra amy lalagna tokony fenareo endamin'izenareo fa nagnan'olony robatinareo tamy 2009. Ny fenao zegny Rajoel, ny fenao zegny fanjakagna ny tsay Christian. Tsisy. Ataonareo rombotromba diasa koa, adiasa koa. Empaka zay he. Empaka zay. After ko farany andeha mivahoaka malagasy. Mitohintolo. Tsy ambelatsika tanky tsy mipetraka état fédéral. Tsy ambelatsika tanky tsy mipetraka budget provincial. Ino le budget provincial? Normalement budget provincial zay vola midika amin'ny Ambario be io tsy mandeha tany hafa fa aminay zay he tompony mitantagna izy, zay he tompony magnamboatra tanànanay volanay. Zay he Diego vola midika aminay zay he tompony mitantagna izy, impôt ifenay zay he tompony mitantagna izy, zay he tompony magnamboatra tanànanay. Tina Edmond mialanao zama. Fa ela nagnambarako anao PDS ny Diego, anao mialafanao ibaby mafeky farany voilà izy akezo tsy mety. Nakadalenao zay. Vavanao ne Rajoel, efa mandeha niasa antimy pipeline, efa tonga ny fantsona, efa tonga le sampo sy ny teknisany. Aia pipeline? Aia pipeline? Abo zay boka le fantsona. Pipeline mandeha. Mandeha partout nino panneau solaire. Sy tina anjary safandady be sa tsy ampiasaigna tsy ampindramy olo. Karazigny. Anao ministry ny filaminam-bahoaka fa mandeha fagnadediagna. Aia fagnadediagna? Anao tsay Christian vola tonga eto amitsika ny FBI magnano fagnadediagna ny B777. Fa fanjava firy na VNB FBI no ndraiky ro nandeha nde Ben Laden bombarde Old Center. Quelques jours semaines ni boka résultat endro fa Al-Qaïda namangozy. Endro fa lohany Ben Laden. Fa nitsika io resaka avion bobo majo na pavion FBI nianty tsy misy résultat FBI nora tsay Christian FBI fa nambarane tety ce sont des faux FBI nandesinareo. FBI zay c'est une secret fédéral. Iro tsy miasa ivelany. Aza vandesagna vahoaka tsay Christian. Olo be no zala. CIA miasa ivelany. Fa tsy ny FBI. Aia résultat. Tsy solution couvre-feu. Aza kadalegna amizegny zay vahoaka. Anareo mialafo. Mialafo voninahitry ne zegny. Tsy magnino zay na départ à zéro. Rango zay ne zay départ à zéro fo. Fa rehefa manonga potehigny. Rehefa manonga potehigny. Pianatra kadalenareo. Soja be kadalenareo. Volany retirety. Vidinareo kitapom-bola ny mpanjaka ny knaps. Aingo raha vato manga nangala 25 milliards. Nena raha tsy toaina. Tseko raha tsy toaina, tseko raha inoaina. Nena te kabija izako izy. Nangala 55 milliards. 80 et quelques milliards nandeha tam knaps. Normal soja be mijaly retraite. Normal volanjaza tsy azo. Nagnitsy sakinareo to arrestation.
Ilanto rakotomanga sevitry lava iny. Ita boky ita pirenena nangala nagnondrona palissandre tavaritra loatra. Jusqu'à taratasy en tête n'assemblée nagnanovagna raha io. Alitra io. Est-ce que nataonareo arrestation lanto rakotomanga? Est-ce que nataonareo sanction lanto rakotomanga? Volamena navadikinao vitsy Christian. Asa toa zegny zay. Nosy ranja sakatia nosy mitio ambario be mipody aminay topotany tanànanay. Après fangatanay jiro ndraiky rano io, zay hezy io angatoka koa ampodiana aminay tany fanagnanay, lovanay, tamy babanay, dadinay, dadilahinay, razambinay. Fa io tsisy tany alenareo zegny, na sakatia na ino. Alia body io tsy tany babanao, io tsy tany mamanao. Labanany atsika mifagnaja frère. Ambario be tsy tanànanareo. Fa nareo na avy eo nitarimigna ny biaziny teo. Zay topy tanàna tsara nandafo. Ndeka kazo araiky tsara nalafinay teo. Pourquoi ny ananareo na avy eo andeha andrafo? Mitao mody antany na avy eo nareo. Leran'ny radio avy eo nareo mahita rano manasa lalabe. Leran'ny tsay Christian tsy haiko raha vatomanga avy eo. Anareo magnasary mamafa sisiny lalabe. Nambarako tetiko ne. Zay taloha nitondra teo, zay tsy mitondra association mamafa lalabe. Mikapa sisiny lala. Zay mangala prisonnier. Ifene avola ny fanjakagna prisonnier mamafa lalagna mikapa sisiny lalabe faseny jamanjary. Andilagna miboaka bifota. Mahazo mipody faseny lapointy. Fa nareo ahodikodignareo vola mbahoaka. Nisy olo nitaregny olo 3 efatra masaky mifamatrano aliabodo. Toetry nataonao ny moaly ty ambarako vahoaka ho retany rendagnitry. Nisy olo 3 efatra ny moaly folakandra andeha gnany légalisation signature. Aliabodo io marigny. Olo koa gogo jerinazy gaga. Izy to boko izy agnambo io. Ny banjeny, ny zahany, olo milatra amy la mairie Tambario be teo no moaly folakandra andeha gnany légalisation des signatures. Kombo nataony. Kombo nataony. Masaky efa matra zegny anao liabodo. Zegny manangalany anao navy teo. Boko anao boka tsy fidigna. Fa anao ny fidy tegna. Nangala bato. Ko nareo ndraiky labanany ala bato. Na vienareo io. Fa tsy vahoaka n'Ambario be. Égalisation signature andeha aminao zala. Sakinao mampilahatra vahoaka. Zay nitondra teo tsisy vahoaka ny lahatra teo. Zay nitondra teo tsisy piasan'ny la mairie ny jaly karama. Manontania. Nde piasan'ny la mairie teo mbola misy amiagna avantage prime. Manontania boka nao. Même piasan'ny préfecture tary, tambany tary. Teo tsisy vazana hodikodigny vola angatika prolongation de visa. Angelo na avy eo milliards de milliards vola mbaza magnano prolongation de visa et séjour no annaro. Milliards. Normal niany zay vahoaka amy réclame. Alenareo association nareo mamafa lalabe magnado lalagna. Vola ny vahoaka vola ny commune ho annareo samby anareo. Nomaly zany isy italien reny tognoniko teto. Marcelo Spadoni ndraiky Antonio Pitalis. Bon, anaragna italien za tsy italien volanko. Fa izy Antonio Pitalis. Araiky Marcelo volanko taminareo consultant ni
Tenkilotro Ravatomanga, Marcelo Spadoni. En même temps, izy mitantana no mitana Palmich Ningai Leong ndraiky Izy Leong Ambatoloaka. Azaveko aminareo. Navy izala Marcelo io navitao voalohany Tambaribe. Izy koa izy navitao nisy hoe fitadiavagna fiaragna miasa partenariat baka ivelany nikahiny baka tagny ry Antonio Pitalis niaraka niasa teo ro commence agnano mafiandro. Za magnambarinareo Mbaribe taovanareo Sasalom olo aby reto. Marcelo Antonio Pitalis, Marcelo Spadoni. Nisy raha tsy fagnaraka roe lato. Vaky barazy. La chaîne est coupée. Motro ndraiky l'essence Antonio Pitalis ndraiky Marcelo Spadoni. Antonio Pitalis nambarako tetiny moaly niasa miaraka amin'ny Semir ndraiky Altaf rokarany tompony Royal Beach, Royal Andilagna, Vanilla Hotel. Marcelo Spadoni, Leong Palm Beach, Izy Leong consultani Ravatomanga. Tanareo zegny. Ino amizay raha ataony inga ity Marcelo Spadoni ty. Mialatsiny aminao raha lahy fa raha abokako dossier. Izala Italien Marcelo Spadoni ty mandroboka karaha mampiasa Mbaribe. Na piasa ia. Torognany zala ty tsy bebe karaha mampiasa. Na amy lotenjovy. Ino amizay raha misy? Amido inspecteur de travail amin'ny Mbaribe complice ndraiky Marcelo Spadoni. Azaveko. Karaha mampiasa zara fa mahazo. Ifen'ny Marcelo Spadoni amana million. Amido inspecteur ny travail amin'ny Mbaribe io koa misy piasa madiniky anditory aminazy ama inspecteur de travail azy Amido. Une fois j'ai versé le vola pesos io baka Marcelo ty fa tsy mandalo dossier n'olo igny tsy ampandaloviny Amido parce que pesos latsaka. Zegny ataony inspecteur de travail amineo akahigna hoe Amido mamalia zany koa fa matra zegny ya. Piasa madiniky jiaby mitretre raha zegny Mbaribe. Pekonty Marcelo Spadoni ty Amido inspecteur de travail. Io tokony adosine ary tokony adosinaroa amin'ny Mbaribe io. Zegny olo maloto amineo jiaby fa adosoa ampodiany tany misy roa. Fa mandroboka tanànanay. Zegny raha misy io. Tanareo raha karaha zay. Ro miala baka tamy misy roa. Za tsy mivolagna Italien jiaby fa reto tokony ataonareo Sasalom reto Spadoni ndraiky Pitalis
Antonio Marcelo. Rapatrié mody miala amin'ny Ambaribe, miala Madagascar foiky. Donc tsay Christian vahoaka ataoviko, vahoaka leo tsy couvre-feu solution. Anareo boka mila gnano karaha nataonareo tamin'ny Covid-19, olo tsy mboanareo naboaka ary pirenena jiaby naondrana anareo. Anareo zao andeha gnano izy koa hoe ataonareo sarisary ny couvre-feu baka fa hoe andeha gnahondrana anareo fanagnana jiaby Madagasikara aliniandra, anareo boko milefa. Ry vahoaka malagasy, atsika tsy mandrobaka, atsika tsy mamono, ambilafo reo mamono, ambilafo reo mampiasa bala réel ho voabaraka zao tontolo zao, nefa ny radio ela voabaka amin'ny ONU tsy sakiny ny volagna tamin'ny ONU problème misy Madagasikara ny jirony ekrano fa izy navandy ary 66,67% olo manana accès électricité Madagasikara. Radio ela jirony akao nde zo io firy olo amtaniako ny olo manana jirony akao, panneau solaire tsy mandeha. Ry vahoaka malagasy, aza magnano dokitry mihina amin'ny kapila atsika ke mangery voky agnabony lopalopa. Atsika mitaky fo, atsika tsy magneky fo, fa ro miala io rasinindreo jiaby, aboko ro jiaby faitsika bo, ro jiaby magnerana Madagasikara ny faitsika. Tsy mila roiky atsika agnatin'ny fitondrana atsika io. Io tsisy transition desin'ny Richard Ravalomanana, io tsisy transition andi ho alain'ny Ravatomanga zay. Anareo fa niboaka agny io fa nipitrahany tambisa anareo agny. Atsika tsy mila mamono olo e, angatako za Zokibe mangataka amitsika vahoaka, aza mamono, aboko aza mandravagna fanagnatsika vahoaka. Ambilafo ro mpiasa gros bras ndreo mandravagna izy, atsika mitaky jusqu'à motro mandeha normal. Fanagnandreo tsy haiko, fa raha tiako volagny zay bureau fanjakana, l'hôtel maventy iasantsika regny, amilomatsika tegna regny, havatsika mivarotro madinidiniky regny, azo ribaty. Ho atsika Ambaribe, Zokibe mangataka, mitaky ataotsika, tsy mipody afara atsika. Fa l'hôtel tsika maventy aby ro kazakitina ro, fa tsika manjary vahany mafy. Bazary tsika kazarobatiny, dady tsika, ngovavy tsika, zama tsika, mivarotro aby ro kazarobatina ro. Fa ireto olo nagnano tsy matao tody reto fo iagny tsika, samboro tsika velogno. Ampizaha tsika ro hoe, seza nampijaliana ro vahoaka, anjarania koa mampijaly anaro. Zay farangatako amitsika vahoaka malagasy, indrindra tsika vahoaka ny Ambaribe. Tsy ny famaliagna faty ny ampiova-tsika, fa olo marigny ary mitsanga amin'ny famarignana atsika, mitaky amin'ny akitsika tsika amin'ny raha mahazo atsika. Ino boka raha andeha ataondreo zio, atsika koa andeha ndroboka raha gn'orany ino. Tsy managna amin'ny marigny atsika fotony mbo ataondreo fitoragna hoe olony taritondreo, olony rabendreo nandroboka nandritro zo. Non. Tanareo zay, tamizay nagnano grève ny volaniko taminareo zay tsy nagnoro raha. Sobanofo ny roany. Fotony tao nisy raha tsy namango aminay sitriky tao, na sitriky tao. Fa koatran'izay, zay tsy mikasiky Oliteiny, zay tsy mikasiky Ambatoloaka, zay tsy mikasiky Marlin Club. Tamin'ny fotoagna zay mbola nisy Palmbitsy, fa tsy Leongo Masantoko io
mbola vaza nisy fagnahy nisy jery tompony palmbitsy tamizay 82 zay tsy nikitiky l'hôtel tsy nikitinay foi chef district fony ny attaquenay sambornay nampandehanay vita nefa missionay lamigny tanàna zegny raha mba katako amitsika vahoaka indrindra atsika vahoaka nambario be atsika mety mitaky mikorontana faza mandroboka velo-tegna atsika mare ny ho avy ny zanaka atsika mare isorako anareo jiaby na agnaraka teto mangataka aminareo vahoaka za hoandry hely za hoe za io tsara hitanareo ny pimaso toute la nuit jusqu'à marandraigny zo ande hoandry hely zoko be izy mifoba koa zay message alefanareo hitanareo vidéo sary alifasa fa za miboaka fobako za magnano izy amy fanaovantsika izy magnaraka zegny zala TMH mbola arodonindry sidy député Antananarivo agny ty mbola pirisindro agny mbola lefandro agny magnakorontagna fa hitanay fa azo sary ro jiaby fa enay ro jiaby agnatiny magnano recherche exactement ro jiaby fa ro ndraiky fa enay fa azonay tanareo zay tsy mahandrobaka zay mission fo recherche karaha zegny koa ataotsika vahoaka mitaky atsika mitaky fo mbo avitsika fo ny mary ny mandraky zay tsisy havako aby misy farany raha jiaby ny amare mahery ciao bye